tias qhov kws tes tes mas kuv twb pum tias cov tuag, tes tuag tes peb muab cob rau dlaab tes peb twb muab xa hlo mus rau tom ntuj txes teb rau ntuj nqha teb nqhuab lawm. Ho cov huv tsev no tes nws yog cov dlaab txeeg dlaab qus dlaab ncij tag ncij txeeg ncij txag ko xwb tes cov dlaab ko tes tsis muaj suab tsis muaj npe os. Cov ko tes peb tsuas yog koj tua qaib tua npua koj ua peb caug noj koj ua dlaab tsi koj tsuas hu cov ko xwb. Tes peb niam peb txiv tsis nyob ua peb tsev li ne. Nim no cov kws peb tseem teej teev tas daim dlaab tseem tua ib tug qaib los yuav hu koj niam koj txiv noj, tua ib tug npua los yuav hu koj niam koj txiv noj tes peb yeej hu dlaab txeeg dlaab qus xwb. Ces koj niam koj txiv tsis nyob lawm tiag. Huv peb lub vaj lub tsev tsis muaj kwv tij lossis tsis muaj niam txiv nyob ib ze. Peb niam peb txiv tes yog nyob lub ntuj kws pas tas kuv hais rau koj tias moog rau huv ntuj txes teb rau ko tes nws lub ntuj qis qis txwj no xwb. Tes koj xauj pum puag tim ua tab sis mas yav no rau saud tes dlub nciab tsis pum dlaab tsi. Ho no tes pum ib qhov kiaj kiaj qis qis rau tim ua tes qhov ko tes yog nws moog rau dlaab teb dlaab chaw mus nyob qhov ko tes koj tuag tes koj nyob koj lub, kuv tuag tes kuv nyob kuv lub xwb. Koj tsis tsham kuv, kuv tsis tsham koj, koj tsis tuaj kuv, kuv tsis tuaj koj. Txawm ntsuab ze yog kwv tij yog neej tsa leej twg no los nyias mus nyob nyias li xwb, koj tsis tsham kuv, tsis tsham koj li. Peb cov txiv neej tiag tiag mas yeej cov kws yog paub ua li kws kuv ntawm no mas peb lub zog no nws muaj tsawg tsawg. Tsis yog tias peb muaj npaum ko neeg, ib lub zog muaj 20 30 tus neeg tab sis nws tsuas yog muaj peb plaub tus neeg hais li moog tau ua li kws kuv hais no xwb. Tsis yog tias yog ib tug tus neeg puav leej yuav moog tau pum cov teem ntxiv, pum cov dlaab, dlaab cov qhov chaw, pum cov kev tsim txom, cov kev nyuaj siab kws ntawm nuav tag tag li. Koj yuav tau yam twg tsis tau yam twg nws tsis pum txuas. Cov no ib yam tshav kws pas tas kuv tham rau koj ua xib fwb no ne. Muaj ib txhia ua neeb muag dlawb, muaj ib txhia ua neeb tsoob taus, muaj ib txhia tes ua neeb ntawv, muaj ib txhia ua neeb txiv koob. No tes cov kws ua neeb Vaj Saub Siv Yig ko no tes cov ko puab moog tsis txuas ne. Cov ko tes puab tsis pum, cov ko puab tsuas ua huv koj lub tsev ko puab tub ncig tsis txhua. Tes puab tsis pum tej ko tes puab tsis paub tias qhov ko nws yuav phem npaum li cas no tes puab cia li ua raws li kws puab lub siab xwb, qhov kws puab yuav pum qhov phem hab tsis zoo hab tsis zoo ko mas qhov ko puab tsis pum. Tag kis kws thaum kws koj yuav ua neeb tag tag ko mas tag kis qab qua laws tej koj pw sau txaj mas koj tsis tau xeev xwb. Koj cia tshee sau txaj yog cov niam tsev puab paub puab cia tawm tim koj txuj hlab yog puab tsis paub puab lus txhom puab lus nas koj mas koj siab yeej ncaj sau txaj tab koj lub cev khav txwj lawm. Lub cev khav txwj no mas koj tswj tsis los koj tus kheej lawm, nws cia tshee tuaj tes nws cia sawv khav sau, nws poob tsis ti huv. Yog tuaj tus xwb dlaws kiag koj txuj hlab mas puab nas los yus ces koj cia li ntaus nphaws koj cia poob kiag ho yog tuaj 10 tus los yog puav leej tuaj tso cev nas no tes yeej nas tsis los. Tes dlaab muaj lub ib yam kws dlaab ua phem dlhau rau peb cov neeb, ua li ntawm ko rau kom peb ib yam tshav kws yim meem nas ntau yim meem muaj zug, yim meem nas ntau yim meem muaj zug. Tes tshav kws peb cov puab cov kws kuv has ua ko no tes puab ua tsis tau neeb tuag, puab kwv tsis tau neeg dlaab, puab moog tsis tau rua ib yam kws ua tsis tau li kws peb cov ne. Yog tshav kws peb cov neeb tag tag ko no tes peb cov kws ntawm nuav peb has li yog cov ib yam tshav kws cov neeb kws ua raws li kws cov puj koob yawm koob kws thaum puab lug Suav teb lug peb ua lug Suav teb lug ne. Tsis paub txug sav ne, koj mas koj tsis paub tus dlaab tsi li, koj tsuas pum qhov twg mas, yog tsis muaj Vajtswv tag tes peb tes ntshe qaug kawg rua dlaab tiag. Thaum koj mas koj moog rua huv mas koj tas yuav yuav yam dlaab tsi, koj moog huv mas koj lub qhov ncauj has, muaj ib yam dlaab tsi ib luag khoom nyob ntawd mas koj tas kuv yuav loj kawb ntiv leej yuav dlaab tsi mas tuaj ib co ncauj cig nyas laub tod tuaj, ua nws haiv swv ib tog cuag haiv laj tuaj. Yuav ib yam tshav kws koj hu nkawm qhua twg mas nkawm ntawd tuaj, yuav ntxaij toog ntxaij hlau laug ib txheej tuaj, koj yuav phaj zeb phaj tsua laug ib txheej tuaj li. Laug ib txheej txheej tuaj li ko rau mas koj yuav ua li cas lawm ua. Tab sis cov ko kuv muab saib tag lug peb kuv mus muab taug kawg tom qab kws kuv thim rov qab lug, kuv rov qab lug ua neeb kuv rov mus taug kawg no tes thaum kawg nws puav leej lug rua ntawm tus dlaab kws peb tas nyuj Vajtswv xeeb nyuj Vajtswv com thaij theej kom tim tsa theej vam nyaj, tus dlaab kws rooj tus ko lug ntawm nws lug xwb, yav no rov pes suab nws tseem luj tseem dlav tseem ntau li os. Tus ko tes nws nyob hlo rau huv peb lub nplaj teb ntawm no, koj mus saib ntawm ko tes peb cov no peb paub tsis zoo tias nws nyob qhov chaw twg tab sis nws yog ib lub roob tsua xwb ne. Nws yog ib lub roob tsua ib lub roob zoov. Tes thaum kws koj mus txug ntawm nws lub qhov rooj ntug ko koj yuav mus qhib rooj ntug ko tes koj mus hu hlo tes thaum ko tes koj ua lus Suav hu xwb. Ua lus Suav hu tes koj hu lus Suav tes koj hu ib yam tsam kws thaij theej kom tim tsa theej vam nyaj, Nyuj Vajtswv xeeb nyuj Vajtswv com khai tom nij, khai tom yij liab xa xwm vwj lwj txwj paj cawb sij yij sij lwm tom xa sij yij tom txaj meej. Tes peb yuav tuaj dhau mus no tes nws nrov nreeg cuag dlaab tsi tes nres qhib los tuaj tes yog lub qhov muag lawm. Nres los tuaj tes qhib los tuaj tes lub qhov muag tes thaum ko peb tsi paub tas muaj Vajtswv tes yus xav tas nws ntshe tej tug ko yog tus kws kav yus ib txhiab ib txhis, tej tug ko ntshe yuav dlhau tsi taug no tab sis koj mus saib tag tes nws yog ib lub roob tsuas xwb. Nws tsis nyob qhov twg, nws yog ib lub roob tsuas. Tes tej dlaab txeeg dlaab qus dlaab vaj dlaab tsev txhua yam dlaab tswv miv dlaab luj dlaab yau dlaab vej sub vej sw puav leej lug. Tes peb cov neeg ntawm nuav tes tag nrho tes kuv moog rua huv ko tes peb cov kws ua neeb, koj mus xauj ntawm nws xoob dlaag ho cov rooj no nyob ci txheeb ci vam tag puav leej cov txiv neeb os. Peb cov txiv neeb kws peb ua neeb mas puab muaj rooj ntawm nws, nws tus dlaab tes nws nyob hlo le lub rooj no tes ntawm nws no tes muaj ib phaib ib phaib ib phaib ib phaib rooj no tuaj nraag tes nws kam muaj 99 tom vaj lig 99 tom rooj vaag. Tes cov rooj vaag no ib lub rooj ib tug ib lub rooj ib tug txiv neeb nws nyob nqis los. Tes mus muab saib tag tes tom qaab no tes peb cov txiv neeb yog cov kws tawm tsam Vajtswv. Tes kuv ua txiv neeb kuv tuag tes kuv mus nyob lub rooj no, tes tus dlaab tod nws tseem muab rau kuv ib cov dlaab qhuas, ces rov qaab lug nrhav kuv cov kwv tij ib tug ua neeb lawm. Tes kuv cov kwv tij ib tug ua neeb, tes yog nws ua hlo neeb ua li kuv ua no xwb tes nws tuag tes nws txawm tuaj nyob hlo ib chav rooj no hab. Nws txawm tuaj nyob hlo ib chav rooj tes rov qaab muab hlo ib co rau nws tso rov lug nrhav kuv cov nam tsev ib tug rov qaab ua neeb. Tuag tuaj nyob tes nqus sau lub rooj ko mas coob tsi coob os. Tag nrho cov kws ua neeb ntawv neeb txiv koob txhua yam mas nyob taag taag li sau lub rooj ko. Nyob sau ko mas sau lub rooj ko tes muab hu ib yam kws koj mus qhib ntawm ko, koj mus qhib nrug rog khuav faj teb, khuav faj chaw ko no tes peb mus qhib hlo ntawm ko sab nrau kws nws nrog qaum no koj mus qhib hlo nrug rog khuav faj teb ko no tes sab nrau tes riag phom nkaus xwb. Qhib los sab nrau ko tes riag phom nkaus xwb, nws tsis muaj tub yam dlaab tsi li os, phom yeej tsa ib co cuag li kuv ua li no. Riag ntaj txhua yam yeej lig qag cuag li kuv dlaab tsi nyob rau sab nrau xwb. Yog tus dlaab neeb ko nws tso ib nkawm qhua, tso ib nkawm qhua lug, tes nws koj nkawm qhua kws ko tes tso rov qaab lug thawj rau koj cov me tub me nyuam kws nyob huv tsev, lossis koj cuab koj yim ko xwb nws tsis mus rau lwm pem os. Ces mus hu taag koj cov kwv tij ko, yog koj ua neej tes koj tsis txhob vam tes koj tuag koj yuav tau mus rau pem qhov lawm. Tes koj yuav tau mus tom txiv koob teb tsis mus tod li os. Tes koj ua neej tes koj tuag tes koj mus nyob saum lub rooj xwb. Tes nyuaj kawg nkaus rau peb. Tes qhov ntawd ko peb ua cov kws peb ua neeb thib ntawd tes peb pum ntawm peb no mas tseem tseem cov Moob Yaj hab, cov Moob Yaj hab cov Moob Lis hab peb no tes peb yeej ua neeb thib ntawd li ko. Tes yog puab cov Moob pem yam no tes puab ua neeb puab ntxug sub xwb es puab tsis ua neeb. Tes cov ko tes nws zoo ho yog nws tseem tsis tshua nyuaj ho peb cov kws peb ua no tes nws dlaab ko tes nws nyuaj tshaj plawg rau peb suav dlawg li yog. Nws yog muaj Vajtswv, Vajtswv pab los peb, peb dlim ua li no tes nws zoo sab ho yog tes yog cia peb tseem nyob txuj kev ko mas ntshe tsis paub tas peb yuav lub neej no yuav txom nyem mus txug rau thaum twg. Kuv li muab xav xav tas yog peb cov no mas cov kws li yuav tawm tsam Vajtswv lauj. Ces zoo dlua tes yus ntseeg xwb, yus tsis txhob nyob li no yus.